Beralih ke kabar duka, pemirsa, Ronaldinho asal Indonesia yang dikenal Ronaldikin Selasa sore tutup usia. Ronaldikin mengembuskan nafas terakhirnya setelah menjalani perawatan selama 3 hari akibat penyakit paru-paru. Ronaldikin, pria asal Jawa Barat yang terkenal karena kemiripannya dengan pesepak bola ternama Ronaldinho, meninggal dunia Selasa sore. Ronaldikin tutup usia akibat penyakit paru-paru yang dideritanya. Ronaldikin yang memiliki nama asli Sodikin menghembuskan nafas terakhirnya di Rumah Sakit Al-Ihsan Bale Endah, Bandung, Jawa Barat. Adik almarhum mengatakan Ronaldikin meninggal dunia akibat penyakit komplikasi yang berawal dari tenggorokan. Bahkan Ronaldikin sudah menjalani perawatan sejak 3 hari lalu. Nama Ronaldikin sendiri menjadi terkenal sejak 2010 seiring dengan menterengnya karir Ronaldinho bersama timnas Brazil dan juga Barcelona.